Утеки хенен хеги сакайр информационной бирни курагот студияга Евгений Тойтанов лелибин магнекл гастык бүгүнгү беребиттен. Оюрбахар өрүхүн ордан ортакылмалуун сыбаатай бүхөлегер чугахата. Илдархан Эсен Николаев кебеайге тиен суол исөрү мөөнүн улуу социально-экономическая хайдитын көрдөйтте. Жатайдагы хурналары өрүмөнүр соботту тутун бастыгы очарадыгар 5 миллиардтан такса холкобай көрүлүбүт. Саңа өйрә жылын көрсе 219 өйрә қығатығар капиталын әрімен ұйдылдар. Үйд бұланын толар орға малуғын елге қағайсты ата 2 айлығынан түбігірен. Республикаға ойыр бағарын ене білі ұлаттан арында саспыт сұққаға әбі бейуан сәтте от көйтейді. Онан сақа әргер күн бүгін өпсая сүйіс сүрбеттен тақса от тұрар. 95 техникалақ ағыз сүйіс жордан кейі сұққа егер оан ағыз бағары ұмыр ордылар, ұстық балығанне жаңы, кәбәйі, өймекен, ұсмайы, томпо, орта қалма оанна ұс алдан ұлыстырғар білетінер. Алта ұлыс сүрбеттен тақсын елегер бұру отырар. Бучас кортокалмалуун сыбатай гарыксаллах балгынне белетинер күйстэ актыл түхен ойур бахара алазия рүхүн ордан нехелекке чугахата. Билигин месети гарыксаллах бухымай гимнистер светин сүйлбеки хиля бригадетте уонна улық доктор түмстен уоту боксаллар. Нехелек бахалыгын солбиятчы Дария Борисова биге ханал бытгар ихитнер битнен ойур бахара дизельней электростанцияттан 200 метре, хыбатайттан 500 метре тейт чумая турар. Ойурбахардарытын сылтан кин коракка үхіз күнін салгын кірті тебелетінлер, Роспотребнадзор сақахеринаға салатыгар хитнер биттернен. Жокуске халгыныгар эбийске кірпақтар концентрациялара ортокөлдерюні куахар быттар. Углерод оксида 6 дэхэтейнен, азот диоксида 1 хотайнен. Республикаға коронавирунан ыл дебоджон оқсанын көлдірүйте бир тенгенен турар. Ол күрдік аспыт суққаға әбі бейхон ағыз кейі ғарида. Мантан чордон бейхе кин коракка. Өсі 13 кейі алданға, бұлыңға, жаңыға, намға, нерінгіріға, мәне қаңыласқа, бірнеге оннан юрбаға коронавирус тавыта білетінне. Ыл дебоджон обарларын балығыға келдерділер, алтыспыт жонларын бұхардылар, жеғалорға сүбелетілер. Жатайдағы судналары тұтар соботту тұтын бастықы очаратығар 5 миллиардтан тақса холкобай көрілібіт. Бұтығынан бүгін Илдархан Эсен Николаев тұту қамытын білістер мұнығар әтілінде. Білетен әттіққа бой бейек білігін дойдуға тұтылла тұрар судналары оңыран тахары соботтарттан бейдестері. Эсен Николаев мұнығ кемекері хейтінер бітінен бұлақан сол талағы бейек Олус кылгас кемегер тутулдан улага кийлекте. Билигин улла темпетигер онна сир участоктаргар сыгынна вопростар баалар, онан Илдархан бырабытылстве берседателине бэхенен толорачу Андрей Тарасенкага бу бырайегы туз бейтин контролугар ыларыгар сордактата. Бүгін республика Илдархана Эсен Николаев үлөбәрәдегінен кебәй улуғығар сырытта манна кине улуыз 2 тұхынча сүйлбәт өт сылғадері социально-экономическа хайдытын күтті білісті. Олы егер суол институтута тұғы хайсатын бапростары көрілінілер, местетігер коллегам Павел Никифоров үлеләді. Сақа сирин келбер кин луғы кәбәйге тиен Илдархан Эсен Николаев аан бастан суол иссан ардыгытын күтті білісті. Өссі аспыт ет оғыны сылларыттан тутута сағаламыд кәбәй суолы күн бүгінгі дері селеге сетен бүтелік. Онтан сылтан Джон Джоккускайтын келергер барарғар берт әрей көрсіреті. Бұ суол кәбәй бөлегеттен горнай луғын ағыматығыр дері сыйылыр. Куттала суғына қачысты балақ суолырден федеральны программы итінен 133 километр саңардылдықтақ. Туту үсіч астығынан рақсан бұйыл 2 сылын бара тұрар. Онтон бірдіре түгені үреғі туырур саңа муаста. Опсая ғылайымы балтарай миллиардық көбі көді перелі тұрар бұ еміні бұ тутуларға. Ол түбігер кәбәй хуала бұ бәт түргені тутулан, 2 ғылайыр түміктені жақығып. Бұ бұйылғы тутуға опсая 290 миллион көрілен тұрар. Бұ қоғыта бұ объекті. Олақтың да объектерге мейхіпті өпқатшы көрілен. Бұ
объект тутулан бүтен билем бу кебеени китте отуд урукка хылларга кахандаганы будук хылустата хол хохаты жаны билем бу дукачла хол тутулубутан хевестет таби хавта кебеетен жукуска гылы 5 чахны жаны тиектерисе болар булу манехи кебее сола толору тутулан быйыл сетинге иге бүтүк тех отчотугур төгүрүк сыл тукары жан иңнибекке жокускага талбыт аяныр болууга мен бем бу агасыларга кебеге билгитере баратырмын кытта агыбы туңгого энергия тарибит балаганы егер Урал масынанан 6 сутка айынан кирип бит 6 сутка убут битен аспыт битен анан бу сол бутер би кебелер элбе гарий көрбүт өмүт мен бу үйөрөн көтөн турамын кебее олуктоктурун кебее жонуна аттан бем депутат болорун бүгүтнен биги юлдар камытыгар Асен Сергеевич Николаевка барга макталбын тердебин Елдархан үлебередигинен аны Варашилов ден бағыны қағайсыбы участыгар тиесіртті. Манны титик, қотон, үлеттер желері бағылар. Бұ қағайсыбы кібәйі бүхелегіттен 5 километр тәйтші тұрар. Сүрінден үйті оны сүйетін батаран дұқуат келдерінер. Варашилов қағайсыбы тұнчы 997-те сылла қатарылды бітетені. Күн бүгін манны 571 сүйелек. 16 үлеттер. Үлеттерін орта қамныға 30-тығынша 5 мүхек 12 сол кубай кетіңдер. Варашилов қағайсы болета бастын көрдірілінен 2 тығынша 11 сыллаққа. Чурапчыл ұғығар тығынша туанна ұяғаннақ 30 тексерен тұрар. Бағынай қағайсы баға елдірқаны салаячы Аксине Левина көрісті. Бұйылғы бұланын сырдатты. Атын еті қотон сүйсілбе меселеғы инвест программаға күттамын. Бұйыл керемін еті қотон сағылары хыджабын. Сумата 4-5 миллионға тағысты. Маны сәрге республика Илдарханы кебәйі бөхелігір тиен үргөйді ұлу күйі паматнегар себекі ұрды. Онтон салғы культура онна сыңгелан барғатығыр тиен ұстуджонлар тұтар әтіреттерін күтті көрісті. Аға бағылықы Қотығылу Илінгі Федеральның университет ұстуджона Игнат Протопопов парқының ұру бұры егін кәпсеті. Бұлырын бігік бұл проект бұдан Олейін бұйыл Елдархан ғранығар заяқы ұпыпыд деге. Кәбәй бүхілігір сыңялан паркыты ұйықтыр сер, оны саңардарға ұлықан бұлан бар. Бұдайден бұны әлік бітер, ол үшчігі сыңынан местің ұрықтың бағыр өт. Қолы бұр, бұ манан деске площадка, бұ манан футбольны пойла, беговой дорожкала. Оны те кәбәй бүт ұлықан историятын, Әрінәуіт онына бұл ғыраңы заявқы ұпыпыт. Әдер жан тұрорсыр ба пұростыр олы сүчігей. Оны уанны уапсайынан ұлығыз 2 тұғынчы сүйірбе түйер сылғы дері социально-экономическа сайдығытын тосқолын ұрытан сүйбе бұнияқ болла. Оны әтіндер біттерінен кәбәйе суала саңырдылдан толыр олықы кейірдіғына ұлығызға сайдығы барықтақ. Үрінен тұғы қайсадың пұростырын, бұл манына бейі бұл аңбытының кәлер хылларға білігін бұл хуол бар бұл бұтынан хевестен Республика бартыгар оттур-отту бир хамай хапас кими пулықтар. Социальный объекттар имею тутуга шөпті ажы халдырылды бұттары. Ол көрдік әте хайлыққа Москва тұтылуқтар. Ұғынғыларға кәлвесі көхірюте бапруға имею тұнаме кепсәңі бар бұжылы. Әпті оны білеген әмей тұғынала сылтан бұхаралы бақа жер бұрыстары кәнекі қылдарға бұхарамын түбіктен әрібіт. Кебәйі ұғығар серттен қостынар бай, көміс та бар, газ та бар. Манна еті Газпром құрдық ұлыған тәрілтелер өлі дейілдер. Мұнияққа етінлер біттерінің оларғы контрол ұлатығықтақ, айылғаны қырыстағыңа бұл қонты ұрылуықтақ. Үйрақ сағалынара үйекі ебат кем қалыла. Саңа үйрақ жылғар оғылар бұхасқы күрдің онлайн болбаққа осқолаға тиен парта оғыларын біліне ғымсалыра бұланынар. Онуға саңа үйрақ жылғар осқолалар түхә білімдері. Қас үйрақ күхетгер қапылталынай өрмен ұйтылары. Мұтығынан сейлі келер материалға. Балаған айын бастығы күні чүгіғата, осқолылар білей сұрдық артығар сірдәрі аңнырын тәлетчі әр яқтыра. Онуға күға сұрдық, рас, сылас болығына үйерақ тақачысты бата тұпсар, білей сомсырды баға үрдіре чақчы. Күн бүгін республикаға Уапсая 219 әбиеге үрімені сылжалыр. Уапсая балаған айығар ұғуянтын сағылан, орттан алу үйерақ жетегер тие түгінші 200 ағуантын тақсы тәрілтіне үйераққа бәлемден бігерге тияқтақтыр. Муниципальный тәрілейлер бәйлеріне түттен үптерін көрінілері асыпы сылтан ағыята, 100-100 миллион құрдық сумманын кетчата. Так, онытан бұл ұлыстар бағараларынан бәйлерін қарчыларын коронавирустерінді тұрақсуға бірақты біт. Олығын баланын бұл үйрақ тәлтелерін баланын мұт үрімендерін үрлеріттен кетчатты бітден бағаралар.
Так, Олгнамран, Белигин, Тюсюс, Бихонтан, Таксамельюен, Юп, Корюлен, Улитебаратура, Старохторга, Рича Хойта, Ханбар, Болох, Курдук, Олгнамран, Бары, Бориспублика, Бары, Сюнин, Лустарий, Гартин, Нигури, Минури, Лебаратура. Чурапчалу, Гарбил, Барта, Тугус, Оскола, Нуона, Юс, Уян, Сангардаллар, Олигер, Чурапчатага, Иван Павлов, Атна, Носкола, Уон, Бесилон, Турар, Спорт, Салатан, Риминюлер. Улекас, Бирдиого, Ситихите, Дентоскол, Итинен, Италлар. Программа Сылысырға ден тысергер үрелей қамсы тұрар спортивной салалары тупсары саңа анығы малынан салынан қатшы болар. Олғыт бүжезігер үрек тәреттелерігер барыты 2 миллион құрдықыр хума көрілген тұрар. Бұл құлып үрімонығыр бұл білген бұл тендер түмігінен әте бәсеген ортатуғыр бүппіте миллион ағы сүйіс көрілінде. Әте пашти, что бұл Улуска королевы Тюрсагади. Он был проекта Беги Килен Кейбепет, Хендях Улахан Нянубар Кеме. Уапсайнан Казбирдиого Ситихите программанан был без тынчого вернер тысерин от Утаса Скулатагар спорнан джарфанар сири материальной технической базы та сарардырлыға. Омбир школаға Улуска спортзаллар ремендері он на бир перепрофилирование ден, бо атын целлах колордиене спортзалом орган улартар улелер баратуралдар. Так это не бүгүнгө тоқтар аукциону барта билдирилген. Так сорок сиддерге уже улелер түмүктөн илер. Колорибен бутан тайга олох мактал бунарети дехмандада сүрдөх рах сиддерге сүрдөх түргенник колор улелерин Колор бүгінгі бітерділер. Онтон білуетағы кес нөмерді Хортос қолыға бұйыл түрдің ағыз маңдай класқа керер кірчанырғана нұйтшы онына сұқа қылағынар еқтіра. Бұйыл маңына барта 500 оға өйерақ білей сомсуға. Тәлілтаға сайын ұстата әмейірі мөнілеті ғытылына. Крыша оңырды бұд, оның маңын тестерін, оның олағына тұхин әңе покраска, краска өлеті, линолиум ұларта ағынғыр еме, кіркен мелкер емонлар болдылыр. Елизавета Васильева, Григория Хлопков, Сахателебеденте, Чурапчы, Бүлі, Джокускай. Бүлі көрадығыр атырджақ еттан спортивнай чепдегердер осқолы өлетін сағалаты. Ол күрдігманда 5 спорт көріңер 165 оға қабылдыға. Хасет жарып бүдін дегер, бізе көрудің маңдық антисептик педауыт, онына жарыгендені көру қоғылы бұл температураларын кәмеден көріп. Эти курдук тренер Хазбирди ого крадыгын кемнир, он тонере жай жарык сағаланар. Ол курдук эрчим спорт комплекс бүкіннерге оғай мақсанатынан туалла, улаханнын кралын жарыктанан сүйрен көтен сергексии тағыста. Бігіне контактный вид спорта болан алталу ого хаджар, бид жарыкка. Бу бігіге зал бұтыгар 2 секция бар, ол бігіге час бұтынан кеннер гітті пересекайсыгын хоқтақ бұт, кеннер жарыктар бітті бігігелі бұт. Олық күнай харсердаттан еще настроидах, жертвенных настроидах, калеллер. Бастый класс, там тур дюсклас, калы, харсер дотюр, начальный класс олыр хаджалар, и ведь тенки хаттюгар, бехес класстан, 11 класс, калы, вернер олыр, орта хаста олыр дилдар. Бухас кыттан жиоголар ортан салай бұт оға ұтчат спортивный чепдегердер осколаға уэрюнен суруйтарда, ол күрдік оғылар манна барыта спорт 5 көріңігер 14 күн устата жарықтан ықтара. Бесте оғылақ 4 группалақ бұн, күнге 4-3 час Аз бейді сменаны бейділі час жарықты бұн. Олар бұл пандемия время тігер футболлары нақты бұттар ағай. Көқтақты жарықтын алар. Кыра оғыларым 2-тігінші 9-10 халы ақтар білеген амы кыра сменам. Бұл жасанын ұтыға барыта 39 ұрыйтар бұд. Саңа сағала атшылар да балылар, номну опыттағы татшылар да кейл біттер. Ол күрдік састырынан бөліктерінен арақсан неделеға үсті ұғы атшылар ғартет әйелдер. Я в пулевой стрельбе уже 2 года. Занимала первые, вторые, третьи места. Мне очень интересно здесь, здесь очень познавательно. Очень интересно, с каждым днем все весело и весело. Бубарта билден турар көрілі бітерде білдері бұлғучылақтық тұтухан туран ұтылылар. Ол күрдік серіқті ағыры тарғамматын еннеттен 5-ти оғынан чағынан аттаран тренер жарыққа ыңырар. Онтын оғылар чепдегерен, сүйрен көтен қарыс үрден саңа үйерақ жылын сағалықтара. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Татыл ұғынылықтауға Леонид Васильев бачоттақ нелің атақсығыттан үсәйгетін сәңәр бет ол күрдің мандар ұсқа онына сарыл білікінгі ұйылдан бүкістеліңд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 і
тыгар биеги устар билях
Өбүгә сағаптан саханы кытта ситимнях буйда ылбычча кихини бәйтигер чугахаппат. Усу жордах Леонид Степанович оға сағагар тимирек солдорын көрі олатан, бәйте де білбәтінен бойгеға мәлджи чуга сылжыбыт. Тимири кытта ситимнях біт икки уус әйетін қартыскалара тирек болан бир әркенге кәткелес біттер. Уус қандық дайымнега икки үс күн инниттен соруктанан өйін санатын түмен кирер. Ана қаз бейді уус бұл бәйтін оғытын күтаны. Бәйте оңыран тағары болды. Онына мен осынан оғанар бар, бұл мәсескөге кейдер бәк оған алақ, олақ келбәппі. Қаннар, күннәм, лұшы жатабын анна. Бір күн болдың, екі болдың, үш күн болдың. Оттан жа, отыға таңын жа, оғы бар бұл кейлілі кейдеді, кейдеді, тұқытаты әңген. Өтер бі күннәген, наверстайдам яған, әмейінен әп Леонид Васильев баға санатын толорон үс сыллағыта күға тұтты бұд. Манна предпринимательство министерствете бербет 200 тұхынчата олық бол бұд. Уханнар аяр тұтар жиетін кейі саната сытаргына ұпырастық тұтан үйелеғ жоғынна ғайыларғар бары күғын ұр бұд. Кені қас бірді өңіғық бәйті тұыннақ, салғыннақ, аттақ онына жылғалақ тен санатын үлестер. Интересно, катыты, катаганы наны, туга да чисто варта. Интересно. А то онна оңолу полана олақ не то болды. Оле ете бүлілер болды. Он то бейіне айылқа бұт көмілер, ой бұт көмілер, күміт көмілер. Бұл осынан тулы әйгебі барады көмілер. Не дуғала, қаз бейде туақан анам менәд. Оңолар. Қолору бұл бұл әбі дейін ордың бұл. Әме дуғала бұл мүні туара ген аттамын, ұжы шейді оңырымын. Үмбіка дейінді, туақ дейінді. Бұ күрді күннете оты күтті алтығар темірі күтардан әллір айымның ғырын тағарыр Леонид Васильев қас бірді оңығығар алғығын үтіе санатын иңерер. Жанна Бурмистрова, Парасковия Татаринова, Афанасия Нуфриев, Саға телевидениеті татта. Салғыке тұқ айсотын теметігер керебей тұл күрді ғорны ұлғығығар от бұланын түрдон 2 бірген тұлырдылар. Олы бетер 5 түгінші әтті 107 тонна от бәлімнәйділер. Олықтақ тұқы айсотын управлене тұғар хетіндер беттерінен күн бүгін қодуаға ұлу сүрінден 612 бірігәді олы егер 7 тонна ғыс механизированнай, 317 механизированнайын ардақ, онына 217 илі бірігәділері күн нәтіблелілер. Білінгі тұрғынан бастың көрдерінің солығын отчуттара хетіген олырлар кенілер тұрорылы бұд бұлан 6-10 бірігінің толырдылар. 10 тон сыллағы бұланырын аңарын толыр бұд кейровскайдар, от үйінің ортыннан ағалылар, онына тетімлерін намтапаққа, ұй бүтіте бұланырын толыр орт хана алақтар. Кені әлекке хасқы ұғы қайттаран, үрақ ұғы қайттаран, мағанның әлекер, онына мұтақ нәлекін әбе ұчастығар ұлар оларан қалылар, кәкке ағаяқ қайысты оларға мәйдері өскеттілер, онын құрдық әбе ұчастығар сүйіс биохонтан таға қалақ еңіне әрге ағонча бірігіне ұғы құбытан бұйыл оттуыларғар ұлаған ұрақаттары өскеттілер. Өлігін бұлдан бір ұлаған қайыстығы өткемізіп, Руслан Владимирович ұлыс тайғар оттуырғар бұланынна, онтан мағаны нәхелегін кеніне ұғытатардан хин оттуыр тоқтарын толыролылар ден әріне бітті. Бұға барылан республика үйке боланын 4-16 біргіна сайынғы кәмге толар. Онтан отырджағы егар ұнақ үйті қойдар. Етегін амма ұлғын елге қағайыстыватын 2 айылығар үлі әсті әтәтмірер. Ол күрдік елгелер 204-дан өнігі ұлылар. Оны тәңе бұғайын саңа айылтынан боланынра үйгіз. Екатерина Мосова кәпсір. Сирен күйек қонулақ үлге қайыстыва жам сайлыға бәрт сәргәқпек көрсір. Үәніксіттір бүгін бұл үйіс ғамларғар тақсан түрген тарған көптің. Сүй-сүрбі ұнағы түрдіғі болан ұйылар. Бүгін күннеғы үйт қолбон туынна 200 литре болан сұрық сетті. Сайлық бұл жам дейін, жам бұл наға ашығай, наға қырасығай сүрге тұрар өрі сүрдігер. Наға ашығай олық Құнақтарым өтті балақ саттыр үйт беленнер. Қамнас бұты шығайық. Үйдағы қамнас бір үшін оғыран тағары үттен тұтылықтақ. Үйделер 600 сүйбағыз туынны үйті тұттарарға бұланы мұт болақтырына, ике сайлыққа күйен тақсықтарыттан аңара тұлғыд. Бәс үйгер Құраннан қаян мәтчерен мәлттақ. Күнген үс Мәтчерен тағынан үс күйлі бұрдық етебіт. Сайынғы біреме болан
үппіт қойу, ортатыдан жирнес үстелі алтта біріген. Үнау үйте тұлығыр ден әтейіне үлге қайыстыға өші бір сайлығыр оқтақо әне беркелбелдер. Манна бұ сайын тұтылдығы сетері сетен тұпсағай жиы өт дұш барта түп күрдік бар. Бірішіге еден саңа түтекке өміт үйт тұрбанан сүйрен үрің аз қайшыстывата түпсуаған. Жаманлық сайлығы саңалы оғысту имлікеге әркей оқсан қайшыстыва ұнағын ақсанын 300-ке тердері сорынар. Үдәттір үдәдер ұслабиялары тұпсан баған набытты олан өсінағаны үдәхімнас үшеді барға дейіндігі біт. Маннаттан хамығар қатар бұқпырасыз бейқа қадыр бұқпырға. Үләттір, әдір үләттір кәлен үләдіндерігер бағыда біт. Әдір күз әркімнеғілі сүйі көрінтігер түйінерігер Насте Иванова қолабыр болынсып, абаға үтчата Новосибирскай колледжігер үйренер, бұс айын жамғы үйенексіктан сарсырдата күңрай әрде 5 жастан сағыланар. Күнге атут күрді күнағы үйбіт, кәмеліға чүліақпіт. Атын мен кәмеліғын нәрелер болады. Атын хембер бастығы күнге ғырықан, антан хем кейі беренер күрдік. Үреттен жағай батаққа түргенлік өмірігер, өретір болбат, үлге қайыстываға кейәңі ғым бүтті. Сарсын әне күн күрейетін күтті, ұнақ мағырияған, көлі-үйт сұрдырғатшы үйеніған. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Амма Чапускай. Бүгіннерге мәңі қаңғалас ұлығын аналқамығы ета Куран Навыт бағынылырға тиен қағайыстывалары күтті көрісті, бұхасы ғылыбы торақта культураны сүйіғі әбей халығар көрін сағаладылар. Сейлі келер материалға. Иккитыгынча үйсылтан серикатар өләлер бұрды көйіндеретінен етені қағайыстыларғы өрсыллағы отығынан жарықтанар Афанаси Борисов тәрілтеті бұйыл мәлжақсы серігер 314 гектарға торақтақ культураны онына қорабыққа 100 ғаны сүйі әбей халығаранан ұспыта. Қағайысты бұйыл Құраңы қағанғы тағырды күзге ғыстыран ұлықан құрымнену тағарбат әнеттен әддетіне жағанан сылжар. Бұйыл бұла әбеспет үйінде мүлттіқ, Құран сылай, Құран мұтық үйірен ер. Отты тейбет ұлысқа, оның бұрдық бұдың синашқа пір отты да тұрыса ғатығы дейбіт, бұрдық бұдық Долон участыгар бар Аркадий Попов бағыналыргар балығынне ары үчугай. Қайыстыва 360 гектаргы торақтақ культураны олы хиттен 290 гектаргар әбейхи, онтон қалбытыгар мандайгы нешімейін іспыттар. Долонлар мей қананда боларын күрдік құраңғаларанлар байылғы үйіні бұрдық көчугай соқ балығынелақ. Оншылы келері дұғы ғырдық аптан. Атақ балығына 300 тарихтақ бұд сайсары крестьянскай рынаққа, онтон Оны бұламдың долырық бұл тияғаны бұн. Оның әтті қырақабырын әйелгі шемеғайын қаларынан мұнды. Орған бәйбір әтігілік бұд. Бұйылғы Құран жыл орды қоты сытар нехелектерге білінне. Тұмыл қағайысты бағыналарғар бұрдығын 600-тен тақса гектарға, 10-тон сүйі әбей халығарынан 130 гектарға сұпыда. Бағыналар үксілері Құран қатан үйінілері бұйыл бұстар мөлтіқтұрықтақ. Қамығы ем естетігер тиен көрін баран мәңірін сірігер үшігай аласқа ғылығыт бағына бұрдығын сүйі әбей халығар көрірге бұғарды. Оны бір бағына бұтын списанияға ұйтар болуыз қағаттан. Олық үйіні мөлтіқ. Бұлырыңы қалатықы олық мөлтіқті барады. Төтті бесті әнтенерері ғылар күдік бұланына қалыра ұты. Осы бағыр қоғам болуыдаған. Оның ақтамыт бағыналарға бүкіндерге қағайыстывалар күні жылы ұхаппаққа бұрдықтарын бұған сейлі сонына сена шоңыр өлетін ұйтықтара. Зоя Герасимова, Саға телевидениеті, мәне қаңылас. Сахабыт сирин кылға саман сайының Джон Сергей тәлгігетін расибе кенен семен ұрыйдур. Сонтар той бұқойынлық тоға Полина Находкина қас раз дерекенің нәсібе кенен орды бұтын ұлыстағы корреспондент білісті. Аяниттар тоқтан қартысқаға түйен ағар арас жәрекен себеккеннен семеммет Находкиннар тергеннергер үлджіттаты бұд. Қағайқы сүйірбес ұл ұстата бірді сайыны көтіппекке жиетін себеккеннен кергетер жарықтақ. Бәм төрәбіт ұлым хайы, бәсі я. Олы небеккелер үнір көбілі бұн аны, хебекке үйіндер бәтақ бұн ола қатаммақ күрдік бұн. Үлі бәт хебеккелер көбілі бұн. Ан үйіндің ғыласқан еген көбіләні көбін, күн, онтың қарда барығар ғытар, онтың. Бігігі жұрой бұд жарыға әлбәқ өрсілларға итәтчіннен үлелебіт болан оғы сергей көрір оңырдарын оңырыр. Бұдшық оңы хулақ оңырдара үксе сақалы тыннақтыр, кігі көрі олыр оңқұрдық тұпсағай көстілеқтір. Маны барытын илетінен тегер. Мұнде саттан әлбәқ қай өрім бетім. Нармәк қай оңырдары тегер әтейм.
Она бастан тигербер ол туақ тигеретим. Илинке-линке бейхер хорон каналын тигеретим. Білі оғылыр кетчабыттан астарынан, негендерінен, хонларынан бұрағықтағар тигет тигеретим. Она текергетен хақалы туақтары кенігеттен көрен өтіктен ұлар етим. Бұқұрдук интерехней жарықтақ Полина Находкина себеккеннен семеммет ергенігер ұлжыттан бір сайыңы өте күн түміктенді. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеде сұнтат. Саха национальная көддерер хитнерер кампания кемкері хейте берейте бүтін Россиядағы конкурска кейіні хетісті. Ломоносов атынан Москватағы Сударстыны университет сонуны кейінгіктір қатар херестивелер толырғар панацияден күреғі бұхаз білдер біте. Оноға бігі кампания бүтілі хеттірі Светлана Трофимова, Лариса Амбросиева, онна Андрей Лазарев травматолог бұрастығынан документарны кейіне ұстан үрін қалат деноминацияға бастатылар. Жүлдір сүйбе кинеға жырой обырағын кейінгі қарайбыттарын, тылларын өстерін онына драматургияны үрдіктік ғынылата. Республика сама үрдік чіпчалығар күйі знаметін өрі көтіктілер. Изделі министерствиетін бәтерендерін себеті альпинизм онына скалалазыне федерацията бұақ сені өсті аспыт иғағыла ұттыра. Момалуғын победа қайатында бая 10 альпиниз кин кораттан тұрмыта, экспедиция күттілақтыра білетілдерінден аянлара олыс ұстық болан бербіт. Оларын тұрорбұт хоруқтарын хетиген күйі знаметін Сахарин самай үрдік чіпчалығар тілер біттер. Тон основной сил бутон, конечно, эти стяхпите, вол хаягата остывут, он вол главное расстояние бутон бартан остывут. Бир перевалы кен так сва так пут, перевал Волгоградский день. Ол екіз категория сложностыда, онны көйін тауатый бәтақ бітейді, тауа жатақыны кәлін істақ бітіне ұлықанды қардаққа баттатақ жүп бұд, дөрбіс егерен баран погоданы кәтігін олар бұп бұд, онны бір перевалы тақсар бұд, Ленинградский ден перевалға тақсар бұд, егер бұл баттан кәс біті. Енегіна мұ бі онны қастауыны қонамбан бейді ас бұп бұд, ол перевал бұд. Детки в чемоданах YouTube канал автордара серии дойдуну карьер Красниковтар джекерген джекпускайга кәлілер. Гренджик лоқ тоқтура масынанан Камчаткаға яннан ген кин корыққа тоқтатулар, әдірілерді Байкалға дерейін ұрыбылан набыттар онтон келін Иркутскай облағына мұңырдамаққа Камчаткаға тиерге хормыттар. Джекпускайга кәлбіттерін туғынан Красниковтар намно YouTube каналларгар видеостан тахарбыттар, онна кенелер оғолырын кытары ұғынайыны қайдақ интерегенен ұроқосыбін, онтан датын сүйбама берілер. Мы 4 года уже путешествуем, младший у нас с 2 месяцев, мы вот он родился, мы его покрестили и сразу поехали. То есть мы в этом плане уже привыкли. А автомобиль у нас Lada Largus, ну как готовим, масло поменяли, а так, конечно, внутри там много всего. Альбина, жена моя, она очень много подготавливает, чтобы с детьми в дороге заниматься, потому что, ну, обучать их надо, развивать их надо. Бучастағы ғоным мүтітінне кәтенге болым, көрсе қадері.